Juah-juah, wari si mehuli man bandu kerina Moria. Sada keriahen ukur pe man banta wari enda. Bereken Tuhan ukur suruh man banta, man bandu, guna tetap ncidahken persadan si mehuli ras Tuhan arah PA si ilakoken kita paksa genduari. Maka mari sipuji Tuhan, i bas kita menaken PA enda, alu rende kita Kitab Ende-endenta 202, siendeken ayat 1 ras ayat si peempatken. Ernalem geluh man Jesusku, la ukur tendingku. Endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. Ernalem geluh, tutus min geluh. O Jesusku, bahan aku ernalem geluh. Maka aku lit bas dame, Kam empuna geluhku. Riah ukur susah ate, kuendesken man bandu. Ernalem geluh, tutus min geluh. O Jesusku, bahan aku ernalem geluh. Mari ras kita ertoto. Meriah kal ukur kami, o Bapa. Malem ate kami i bas ernalem ku Kam. Janah PA si tetap lakoken kami enda mpetetap ukur kami guna tetap setia ngikutken Kam, guna terus ernalem, erpengendes, ras mengandalken Tuhan bas gedang-gedang wari kegeluhen kami. Bapa, tek kami pasu-pasuNdu PA si lakoken kami enda. Janah petangkasNdu pe kataNdu man kami, gelah arah kataNdu si seh man kami paksa enda. Petangkas tole sura-suraNdu, rencanaNdu, keleng ateNdu, ras kai si iarapken Tuhan guna lakoken kami. Gelah alu bage tetap paguh kami i bas nggeluh erkiniteken, erpengarapen, ernalem ku Kam. Kami ertoto bandu arah Tuhan Jesus AnakNdu, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, e me Ulangen bindu 31, ayat 1 seh ayat 8. Ulangen 31 ayat 1 seh ayat 8 nina Kata Dibata bagenda. Josua jadi gancih Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu. ngkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiadi negeri e. Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan kernepken kerina bangsa-bangsa e, bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen ngkernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payu kal bagi si enggo kukataken man bandu, e perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah, ola kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam, la kam njuri bahanNa, ras la kam itadingkenNa. Kenca bage idilo Musa si Josua nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam njuru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Seh jenda pengogenta, temanta, tetap ukurndu, ola mbiar. Alu tujun gelah Moria meteh uga Musa mpetetap ukur Josua jadi pemimpin bangsa Israel, mpetetap ukur anak i bas pendirinna, tetap percaya diri ras berkarakter Kristiani. Moria si kelengi Tuhan, lit ungkapen nina bagenda. 1 menit ku lebe la sieteh kai si nandangi jadi. Hanya 1 menit ke depan, kita tidak tahu apa yang akan terjadi. Baik kerna dirinta, jabunta, bage pe kalak si deban. E maka megati kal tekam, sengget-sengget kita megi berita. Sebab memang megati kal sada-sada kejadin, umpamana kalak guling, tertuktuk, jertuh. Kalak si mengalami kecelakaan, tupung mengendarai sepeda motor atau mobil, tertabrak, tersenggol, bahkan irampas kalak tasna, ya, irampas kalak handphonena, kena begal ras si debanna kerina, termasuk kematian sesekalak. Itu terjadi hanya dalam hitungan menit. Sengkemirep mata nina kalak Karo. Ntah bas bahasa Indonesia nina hanya dalam waktu sesaat. Maka megati kal ingetken, kita boleh berencana, merancang ke depan, tetapi satu hal yang pasti, si arah lebe pe labo sieteh kai si jadi. Tapi labo kai ngataken kita pasif. Hanya bage me keterbatasenta untuk dapat melihat, memahami, mengetahui apa yang terjadi ke depan. Ras kurangna kengasupenta meteh kai si bakal jadi bas arah lebenta waktu yang akan datang, em si maun peturah rasa khawatir, cemas, was-was. Erkiteken hidup ini penuh dengan ketidakpastian. Tidak ada yang pasti dalam hidup ini. Gundari banci kita jumpa, tapi tek narin banci ka nge. Maka lit kon-kon kalak Karo tekam. Ya. Denga kal kita jumpa, tapi enggo ka berkat si anu ndai nina bage. Jadi megati kita tekam entisik-entisik je enggo ka transora, kira-kira bage. Jadi, bas ketidakpastian e, ningen kami ndai em bahanca megati kalak khawatir, cemas, was-was. Baik kerna dirina, geluhna, bage pe anak jabuna, umpamana. Lit usahanta, lit pencarinta, ya, bicara si gegehi pe, labo tentu mereken hasil. Si buka tokonta, si buka warungta, ku pajak kita misalna. Belum tentu itu. Ya, banci kari mereken hasil. Banci kang, lo kai pe sekali teto, ladis ka. Bereken Dibata, misalna. Termasuk misalna anak tengah-tengah jabunta pe tekam. Megati kal bergumul kita, bagaimana dengan pergaulannya? Uga nge kerna persekolahenna, tutus nge atena tah lang, kira-kira bage ras si debanna kerina. Bage bas konteks ogenta ndai, Musa sebagai pemimpin paksa e si nandangi ngendesken tanggung jawab wewenang sebagai pemimpin e man Josua. Erkiteken enggo kataken Tuhan man Musa, ia labo kari memasuki tanah Kanaan, e maka hanya sebatas Lau Jordan. Janah Musa pe ndai katakenna enggo umurna 120 tahun. E maka nina ndai, "Lanai bo kungasup jadi pemimpinndu." Erkiteken dalam usia 120 tahun masa si e, Musa sadar, di samping la kin izinken Tuhan ia mengketi tanah Kanaan, teh Musa, teh Tuhan, maka ketika bangsa Israel akan memasuki tanah Kanaan e, situasi akan berubah. Mereka akan menghadapi peperangan ras kalak si ngiani tanah Kanaan paksa e. Jadi dalam usia si enggo cukup renta masa si e, Musa erpengakap, ya, lanai ka e baginna, lanai ka masana e. Bas umurku si enggo bagenda, ya, adi perang si gegeh-gegeh, erlumba kiam si ayak-ayaken, tekam, kira-kira bagenda kam. Adi enggo saitun kapndu ningen, kam Moria si enggo saitun, suruh kapndu erlumba si ayak-ayaken, si asak-asaken, tekam lanai bo kam ngasup. Adi erdalan pe mugut-ugut. E maka Josua sue ras kai, Musa kai tetapken Dibata, la banci lang ada alih kepemimpinan. Bas angkatan si lebih muda sang ia, si memang kin enggo ipersiapken Tuhan, erkiteken Josua, em suruh-suruhen Musa. E maka, bas selinda pergantin pemimpin e, bangsa Israel banci merasa khawatir. Uga nge enda kira-kira. Seh denga nge kami kari ku tanah Kanaan, dat kami nge si perjuangken si tuju kami. Sidah Musa bergejolak bas pikirin perasaan kalak Israel si rulo. Musa pe meteh Josua sebagai kalak si nguda denga. Ia pe bergumul. Ngasup nge aku ndahiken dahin e. Tek nge kalak Israel si nterem e aku ka pemimpinna. Maka kalak Israel si rulo si nterem, Josua pe ipetap Musa ndai. Bas nerusi perdalan e seh mengketi tanah Kanaan. Sabap e enggo ipadanken Dibata kin man nini-ninina, mulai man Abraham kal. Janah isenaken ndai, uga maka la banci la tetap ukur kalak enda ula mbiar. I bas nerusken perdalanen ras pepagin banci mengketi tanah Kanaan e. Nina ndai, Tuhan e erdalan arah lebe kalak enda. Tuhan jine erdalan arah lebe kalak enda, ngarak-ngaraksa. Janah i bas peperangen ngerebut datken tanah Kanaan e, Dibata jine si erperang guna bangsana. E maka Dibata pagi si mpelawes si ngkernepken kalak si ngiani tanah e. Alu ikataken Tuhan erdalan arah lebe kalak enda dingen Ia jine si ngarak-ngaraksa, ingetken man bangsa Israel maka Tuhan me si menuntun si maba ia nuju tanah e. Dibata me si ngarak-ngarak ia, e maka la mungkin ia papa, erkiteken penunjuk jalan, guide itu adalah Allah. Ia si ngarak-ngarak, berarti Tuhan akan tetap melindungi, memelihara mereka. Ras la terjeng-jeng ngenca, Allah sendiri yang akan bertindak guna bangsa Israel e. E maka, i bas ngerebut tanah Kanaan e, la perlu iukurken kalak Israel gegehna, kekuatenna erperang. Sababna Dibata nge si erperang guna ia. Jadi, alu kata enda, nina Tuhan arah Musa man bangsa Israel, "Teruskenlah perdalanenndu, seh nge kam ku tanah Kanaan e, janah labo sia-sia perdalanen si idalanindu, si idahikenndu e, Erkiteken ibengketindu me taneh Kanaan e, ras iianindu me, bandu me pagi taneh e. Jadi, ada visi yang jelas ku lebe si enggo isikapken Dibata man kalak Israel. Janah enam pegi kalak enda untuk melanjutkan perjalanan e, amin pe Musa pepagi lanai i je. Ya, maka seterusna kai nina, maka tetap ukur kalak enda ula mbiar, nina temanta. Sabap nina bas ayat 6, la juru ibahan Tuhan bangsa Israel, la itadingkenNa. Jadi, ikataken ndai nina, bagi senaken i datas, la juru mereka tidak akan dipermalukan. Engkai? Ndai bage kataken kami, erkiteken Dibata ngerdalan arah lebe, berarti mereka tidak akan pernah tersesat. Erkiteken Dibata kin babai ia nuju tanah e. E maka, sepanjang perjalanan menuju tanah Kanaan itu, geluhna terkawal, terlindungi. Erkiteken Dibata ngarak-ngarak nemani, la tadingken Dibata ia. Janah bas waktuna idatna me tanah e. Jadi, alu enda kerina maka la ia juru. Sabap bagenda, ya, lit kalak juru tumburna kalak Karo erkiteken, ya, kai si perjuangkenna, kai isuhakenna, si iyakinina pasti datna, ternyata lang. Umpamana, maka banci kalak ngerana, "Oh, nina nakah. Hebat kal kapna bahna. Banci kal kapna beluh-beluhi kerina." Ternyata nimin nina bage kira-kira. Tekai maka lit nge kuan-kuan nina, akap untung kepeken buntung, akap menang kepeken menanggung, akap can kepeken can pacorah, la can la temorah. Bage kira-kira kuan-kuan kalak Karo. Justru bangsa Israel lang. Makana kataken kami, i bas penemani penaruhken Tuhan. I bas Dibata jine bertindak erperang guna bangsa enda. Inanamina me keberhasilen. Erkiteken idatkenna, iianina tanah Kanaan si padanken Dibata man nini-ninina, bage pe man bana paksa e. Bagem, man banta perpulungen si kelengi Tuhan, sebagai orang tua, kam Moria sebagai nande, jadi kam pemimpin tengah-tengah jabu. La banci lang terus bereken motivasi man anak tengah-tengah jabu. Bereken motivasi man keluarga tengah-tengah jabu. Gelahna reh tetapna ukurna ndalani wari-wari kegeluhen. Alu bage rasa percaya diri semakin tinggi. Labo sombong. Tapi rasa percaya diri akan terus bertumbuh. Terlebih geluhta, geluh anak-anak tengah-tengah jabu berkarakter Kristen. Tuhan masu-masu kita ndalanken katana ras kita ertoto. Bujur sehken kami bandu Bapa, deken kami katandu paksa enda, tersuan bas geluh kami, idalanken ipakeken kami, erkiteken bereken Tuhan man kami kengasupen, ras kinigiten guna ndalankenca. Kekuasa Kesah Si Badiandu nampati kami terus, guna si e. Ertoto kami bandu, arah Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siendesken persembahenta. Alu rende kita, Kitab Ende-endenta 343, siendeken ayat si pemena saja. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka pen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Ras kita ertoto. Gejapken kami pemasu-masuNdu Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu kerna si em dalanna meriah ukur kami ngelakoken PA paksa enda, rikut iendesken kami pe persembahen kami. Bapa, bujur bas paksa enda, kataNdu pegegehi kami lako tetap ukur kami. Ernalem erpengendes man baNdu saja, sebab Kam tetap kepe ras kami. Ras kai si padankenNdu, bas waktu Tuhan pasti nge isehkenNdu. Pengasup kami ngikuti dalanNdu. Pengasup kami ngikuti cara Tuhan. Sebab tek kal kami dalan ras cara si enggo iaturken Tuhan, e me si mehulina. Bapa, i bas kami ngejapken kerina kuasa keleng ateNdu, e mahanca pe, bas waktu-waktu si reh enda, meriah tetap ukur kami nempatken waktu kami guna ngelakoken PA Moria bagenda rupana, guna tetap beribadah nembah man baNdu. Tuhan, sampati kerina Moria tengah-tengah geluhna. Maka tanggung jawab si iampekenNdu sebagai nande tengah-tengah jabu e, ngasup ia guna ndahikenca. Bage pe sebagai Moria tengah-tengah gerejaNdu GBKP, e pe banci ka ilakokenna. Bahan Bapa, maka sangap MoriaNdu i bas kai si idahikenna. Sangap ia i bas ngaturken jabuna. Ngepkep, ndidik, ngajari anak-anak si ipelimbikenndu bas jabuna. Bage pe Tuhan mahanca, maka Moria si nimai pemereNdu tuah anak tengah-tengah jabuna. Bas waktu Tuhan, kai si iarapkenna, kai si iarapken kami, banci pe tersehi kerinana. Tangkas man baNdu kecibal geluh kami. Tetap tatang-tatang kami kerina. Peteguhi kami, gelah bas nggalaken perbeben permasalahen kegeluhen e, paguh kami dingen ngasup tetap ngidah rencana Tuhan si mehuli. Bapa, apuli Moria si paksa ermorah ate, paksa lit bas kinigogon, erkiteken lit keluarga sangkep geluh si enggo lebe nehken padanna ras Kam. Bage pe pasu-pasuNdu Moria, tah anak jabu Moria kami, si paksa genduari lit bas keadaan sakit, gelah wari ku wari tambah kesehatenna. Tuhan, resen kami dage geluh kami man baNdu saja. Pasu-pasu kal kami kerina, jagai kawali pimpin, gelah bas ndalani kegeluhen si ibereken kami, banci tetap kami beribadah ku Kam. Bage pe mbuat bagin ndalanken tanggung jawab sebagai warga gereja. Dingen mbuat bagin i bas pehuliken membangun lingkungan masyarakat ja kami tading, bangsa ras negara kami. Pemerintahan kami mulai tingkat pusat seh daerah pe pasu-pasu Kam kerina, maka dahin si iampekenna man bana banci tetap idahikenna alu mehuli. Pengurus Moria bas kerina tingkatenna pe pasu-pasu Kam, gelah ngasup tetap ndahiken dahin pelayanan si iampekenna man bana. Bagenda pengarapen pertoton kami, dekahken kami Bapa, reh kami baNdu. Arah Yesus Kristus Tuhan, si mada geluh kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.